Ku mazina yanje nkaba nitwa Gahungu Amini Freri, nkaba sanzwe ndongoye ishirahamwe yitwa Ecover Burundi rijejwe ibikorwa vyo kwegeranya imicafu hama no guha agaciro imicafu. Tukaba dusanzwe dukorera ibikorwa ngaha muri province Butanyerera, neza muri commune Ngozi, aha mu gisagara ca Ngozi. Ego hama ngerageje kwishura kuco kibazo, notanga icambere insiguro yaho imicafu izanana. Mu bisanzwe imicafu ntizanana mu rupangu ariko izanana mu nzu n'abayibamwo. Rero kurihisha ku nzu niho twabonye ko vyoba vyiza, kuko niho source aho imicafu iva, source y'imicafu ihera ku nzu. Rero ikindi naco nuko twabonye yuko ibintu vyo kufatira amahene ku mpangu, kuko hari impangu usanga zidafise inzu zingana, ugasanga hari imiryango itangana, hari usanga harabaho imiryango 3, handi ugasanga hari imiryango 9, handi ugasanga hari ama-annexe zishika kuri 10, hari naho twasanze hari ama-annexe ashika 20. Rero muri urwo rugezo kugira amahene ku mahera urupangu rumwe cyangwa urupangu rufise ingo nyinshi, vyoca bisana vyo biratera akajagari ku bijanye n'ivyo kureba ko usanga batariko baragira imicafu ingana. Rero mu vyo dukora mu bikorwa vyacu twe turakora vya recouvrement, hari aho dushika tugasanga tukavuga ngo tukaraba bivanye n'abantu bahaba n'iki n'urupangu, tukaraba ingo zirimwo n'ababayo, tukamaze tukaganira ko hari ivyo vyinshi vyagiye birahinduka kuri terrain, ko hari aho usanga habaye abasore, ugasanga umusore ntibateka, ntibafise igikoni, ntibafise imbabura. Tukavugana ati wewe kubera ko ufise imicafu mikeyi, iraba ukuntu muvugana muri urwo rupangu bagatanga amahera bivanye biborohereza. Ego rero niko intunganya imeze, ariko ubwa mbere twafatiye ku nzu kuko inzu niyo ivamwo ubucafu. Rero umuryango niwo uri muri iyo nzu nisora imicafu. Rero hari impangu usanga harimo inzu imwe, hariho urupangu usanga harimo inzu 3, hari impangu usanga zimwe 5, ukasanga zoca bigenda habamwo desordre nyinshi muri ubwo gutanga kw'amahera. Niyo mpamvu rero dufatira ku nzu, ariko hari aho tugera bikaba ngombwa yuko duhindura, tukavugana ba nyene impangu amahera yoborohereza gutanga muri ivyo bikorwa vy'ikwegeranya imicafu. Mu bisanzwe ku nzu turihisha 4,000 ku muryango. Umuryango umwe ubayo turihisha 4,000. Gusa muri aya maka twageze yuko usanga ari abasore, ari umusore yibana adafise iki, niho dushobora tuvugana kumubwira ati wowe uratanga amafaranga ibishika 2,000 kugira ngo tuze nabonye hari usanga bafise imicafu, mugabo wasanga imicafu myinshi, ugasanga afise agafuko gatoyi k'ibiro 25, mugabo hariho ubundi umuntu afise umuryango w'abana, umugore n'abana, ugasanga tuje kwigara imicafu ugasanga azanye imifuko irenga 2 canke 3. Navuga ati rero turabira kuri capacité y'uyo micafu aproduiza, hama tukavugana tukamubwira amahera yoshobora kumworohereza akazaratanga ku kwezi. Mu ntango navuze ati n'imicafu mbayiha agaciro, mbega muyirunda he muzayikoze iki? Imicafu aho dusanzwe tuyirunda ni mu Vyegwa, niho hari ikibanza cyateguwe na commune de charge yateguwe. Rero aha niho hariho ibintu twegeraniza imicafu iba twakuye mu makartier kandi mu bibanza bigiye bitandukanye. Hanyuma mu vyo turakora turarondera abandi bafatanyabikorwa bazohora dufasha muri iyo micafu. Haraba ikindi nyuma yo kuvyegeranya, haraba n'ikindi gikorwa cyo gutandukanya imicafu sero n'amanatire yavyo, sero n'ubwoko bwavyo, ari amashashe, ari amakarton, ari ibipapuro canke ibibora. Rero muri ivyo bikorwa birakenera uburyo bw'abantu baza kubitandukanya. Niyo mpamvu tuca dukorana n'abantu baca baba bakenera ivyo amashashe cyangwa plastique kugira ngo cyo tubahereza, baca babigira kugira ngo na wa wundi ariko arakurikira igikorwa cyo gutandukanya imicafu, iyo imicafu ashoboye kuronka uburyo canke n'ayandi ma equipment abakenewe, ibindi myambaro abakenewe kugira ngo akore igikorwa neza. Kubifuza kuba abafatanyabikorwa musabiki? Ngo kubifuza kuba abafatanyabikorwa baraza tukaganira, tukavugana ko ukuntu vyokorwa, tukabumva intumbero yabo bafise, ico bashaka ko, hanyuma tugaca tuganira bihuye no mugambi uko imicafu kuyaha agaciro canke kugira imicafu, turavugana hama tukumva intumbero bafise, hama tukavugatanya ukuntu twaraba uburyo twoshobora gukorana. Novuga yuko hanini umugambi wacu gukorera ahantu hari amapave, kw'ipave, kandi yuko turi aha mu gisagara, ababa ngaha nyene mu gisagara. Ego niho novuga impamvu imwe ituma ivyo onye. Hama ikindi naco nuko aba mu gisagara nuko hari abantu benshi bataramenya ukuntu intunganizo z'igikorwa kimeze. Haba hariho mu bisanzwe, haba hariho umunsi wa par quartier tuza kwegeranya imicafu. Twatanze ikirangamisi ku barongoye mu makartier,
rero hakacaho n'umuraritsi arabararika mu iryo joro kugira ngo babe barasohora imicafu. Rero ukaca usanga umuntu ntibe haba hariho mu bisanzwe haba hariho umunsi wa parikatiye tuza kwegeranyamo imicafu, twatanze ikirangaminsi ku barongoye mu makaritiye, rero hakacaho n'umuraritsi arabararika mu iryo joro kugira ngo babe barasohora imicafu. Rero ukaca usanga umuntu ntibashoboye kubimenya turabitora, ariko henshi amakatiye yose twayaciyemo, amakatiye akarere badutegerezwa gukoreramo turahacamo hose. Intambamyi ibibazo bikunda kuhaba n'ivyo kuko benshi usanga batabimenye, usanga uba mu rugo ari mu kazi ugasanga ntiyashoboye gusohora imicafu ku minsi kuri uwo munsi, bikaca bisaba ko dusubira kurutora tugarutse muri iyo quartier.